Vishon Kòrsou 2030 ta un vishon a término largu unda bo ke, unda nos ke, pasobra ta un vishon kompartí unda bo keda pa Kòrsou ta na 2030. Nos a kuminsá ku e trayekto aki dia 2 di febrüari 2020, nos tin 2 aña ta bai, tabata meimei di pandemia. Anto e vishon 2030 ta un susesor di e vishon 2020. E vishon 2020 nos a skibi na fin di añanan 90, 97, 98. Anto nos a hasi un evaluashon riba e fecha ku mi a menshoná ei. Nos ku a skibié di ei ke hubo, nos a skibi e kos ei mas ku 20 aña pasá, ke hubo nos evaluá e vishon. Mi kier sa bo tambe tabata invitado e dia ei den WTC. Anto un di e konklushonnan ku nos a saka ta ku nos a tin e vishon, pero si bo wak bon e trendsnan, e dynamicsnan, e forsanan ku lo a shape mundu di aña fin aña 90 bin 2020, nan tur tabata ta ei. Esun mas dominante tabata esun di teknologia di digitalisashon, tabata un trend hopi fuerte. E trend tambe di e pregunta na 97 ta refinaria lo tei si òf no. Fecha tempu ei e vishon ta ta ku por ta refinaria no tei na 2020. Echo ta ku e refinaria tei ainda pero no ta sa huma. Oke, e konklushon di e evaluashon ta ta ku nos ta tin e vishon pero nos no ta tin e e determinashon pa aktua pa krea e futuro ku nos mes ta ke di 97 bin ariba. Anto bo tin yen faktor, faktornan konstitushonal ku a tuma hopi atenshon, tur nos brain power a bai einan. Echo ta nos no a make it. Ora nos a yega na final di e evaluashon nos di oke, ki bo ta hasi awor? Anto a bin e petishon di hende no, no, vishon ta un kos bo mester tin konstante. E duda ku ta tin mas bien ta ku mi mes atrobe mester hasié, papiando nos di no. Nos ta fasilit'é, anto nos ta involukrá e generashon nobo, paso probablemente nan lo ta mas den posishon. Manchu, na 97 mi tabata e hende yòngnan djawendia. Den 97 mi tabata dus mas ku 23 aña mayòn. I mi ta trata di traha ku tur generashon hóben, no enfoke riba esnan di 30 òf 35, pero nan ta bin ku e vishon. Having said that, nos a formulá i lansa e vishon ei na 2030, di 2030, nos a lans'el na 2020, Meimei di pandemia nos a hasi uso dje teknologia e ora ei di hasié virtual, kolaborashon virtual, mas ku shen hende a partisipá. Anto e dokumento ta un dokumento bibu, anto nos ta keda update. Nos ta bo por akses'é fásilmente riba www.curacao2030.net, anto e nan bo ta un button, anto bo por download e dokumento. Premisia pa bo. Riba dos dos 23 nos ta bai bin ku e vershon mas nobo. E vershon mas nobo ta basá riba tur feedback ku nos a haña último tempu. E vershon ku nos ta trahando awor aki tin basta luna ku ta stabil. Awor aki nos ta evaluá, anto nos ta den proseso final di aktualis'é. E aksento lo ta pa hasiel e mas komprimí. E ta un dokumento di kasi 60 página, awor aki nos ta bira bèk na ménos ku 20 página pa e ta bira mas komunikabel. Awor, kiko ta esensia di e vishon? Nos ta vislumbrá un Kòrsou kaminda Kòrsou ta e isla kaminda bo ke mira solushonnan pa isla, dus best practices pa isla, bo tin ku bin Kòrsou pa bin wak e. Anto e por ehèmpel kon bo ta hasi transishon energétiko, Kòrsou mester ta eksitoso na 2020 ku islanan rònt mundu, no den Karibe so, ta bin Kòrsou pa bin wak ey kon ta hasi un transishon energétiko riba un isla òf bai pa outonan eléktriko den un ambiente di un isla. Kòrda bon, nos kamindanan ta otro, distanshanan mas kòrtiku, tin otro forma di solo. Ke men di nos ta kalkulá ku bo tin ku optimalisá un vehíkulo pa un isla. Anto di nos ke ta e plataforma ei. Dus e konsepto di Living Lab, pero riba tur sektor, awa, elektrisidat, krea bo mes kuminda, kon bo ta strukturá un bario, esei eigenlijk e e vishon ta proyektá pa ta. Anto nos tin e ocho áreanan riba kua dus gobièrnu, medio ambiente, kuminda, bario, enseñansa i siensia, ekonomia na último lugá. Dikon na último lugá? Hopi bes nos ta kuminsá na ekonomia, anto ekonomia ta bira un sorto di dominante, anto ta den término ekonómiko so nos ta pensa. Pero e rekerimentonan anto sirkunstanshanan nesesario no ta ei. No, no, wak, nos ta bisa, nos ta kuminsá ku gobernashon, anto nos ta bai hopi lié riba bario, anto hende den bario. Anto nos ta bisa na final e ekonomia tin ku bin pa sirbi e hende ei. Anto no e ekonomia anto tin ku bai traha e hende pa sirbi e ekonomia. Entonces e e e intento ei nos ta hasi pa bira mas people centered. Ta bon punto ku bo trese dilanti. Dikon karakteristika di e sosiedat ku nos ta premirá na binti trinta ta kaminda e ta human centered. E human centered den tur sentido. No solamente e ekonomia ta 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 sirbi hende, pero tambe e teknologia. E ta un trend mundial, e ta biniendo fuerte, e ta e society 5.0, kaminda e bo ta mira ku e hende ta sentral, anto e teknologia ta sirbi hende. Kiko esei ta bai enserá entre otro? Awor ki e teknologia di tal forma ku si nos puntra un hende di di 65 aña, 80 aña, e teknologia e no ta bai. E teknologia ta asina intuitivo, anto asina bo mester tin un mente asina ágil ku e ta pas mas pa un hóben, anto netamente pa un hende grandi ku ta ménos mobil, mester mas asistensia, e artificial intelligence, e robotic, e voice recognition, tur eseinan ta kosnan ku por yud'é, pero e den e e vishon ku tin pa Society 5.0 ta netamente pa hasi e interface ku e hende asina fásil ku e por yuda e hendenan ei ku no ta dominá e dedenan òf tantu koudenan ku bo tin ku kòrda pa hasi e teknologia mas riba nivel ei. Pa mi splika un tiki mas mihó, ami no sa mashá ki ta sosodé bou un tapi motor. Pero un kos mi sa, ora mi drenta, mi start e outo tin ku bira mi kaminda mi ta bai. Anto asina e teknologia digital tambe mester bira, ku hende no mester sa mashá di computer etcetera, pero gewoon e ta papia ku e mashina moda di papia of e ta pone su dedo of su wowo un kaminda, anto e computer ta hasi loke e tin ku hasi pa e hende. Esei ta for di un angulo e teknologia tin ku bai metaforikamente bo dje tapia motor, Anto verder rest e tin ku funshoná i sirbi e hende. Esei ta algun punto ku nos ta bai. E ta un un journey difísil paso e ta kompartí, bo mester komunik'é na hopi hende. E ta un manera un flek ku ta plama e enfoke den 2023 manera bo puntra mi ta pa Hasié mas komunikabel, anto pa mas hende ta na altura di e kontenido di e vishon. Anto esei tambe ta parti di e e kombersashon aki, pa splika hende ku tin un vishon, ku tin un vishon kompartí, ku bo por bai, bo por download e, pero loke ta mas importante, bo por manda bisa nos kiko bo ta haña, kiko bo ke haña aden, kiko bo ta haña ta muchu hopi, kiko ta muchu tiki. Anto den e vershon di update nos ta inkorporá esei. Nan bina bo un ehèmpel. Den e vishon di en general, pero bo dje kapítulo di di living i bario, un hende a tendé mi ku nos no ta bisa mashá di tráfiko. Anto tráfiko ta un problema grandi. Den su ekstremo e kandidat di morto, pero tambe kandidat di aksidente ku ta tuma lugá. Lo bisa, no, na 2030 nos ke un vishon ku tráfiko ta safe. Mi di, e ta bèrdat. Dus awor aki den e vershon nobo esei tambe lo wòrdu hañadí. Dus e vishon. ta di tur hende, anto tur hende por via di e website ei manda nos un den e contact form manda nos nan pensamentu ki of di kiko nan ta sinti falta den dje etcetera. Nos ta trahando, bo tin ku nos tin ku komprondé ta e sistema di wiki, dus wiki ta nifiká ku. What I know is. Si, pero tambe ora bo bai den un den Wikipedia si falta un informashon of un fuente ken ku ta na moda di papia por subi ariba edit e stuk for di e punto di bista ku e ta aportá, mehorá anto e informashon ta verídiko. Ah, idea tras di ku tin tras di open source tambe. Juist, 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 juist. Anto Completamente e nan nos ta cu tur hende ta sinti cu e ta di tur hende. Otro cos interesante tambe ta di e society 5.0, banda di cu e ta human centered, e ta decentralized cu lateral. Dus no ta, nos no ta buscando un centro, un coordinacion of un gobierno pa desaroyá, fasilitá, implementá, supervisá e vishon. Gobièrnu por adaptá, by all means, hasié, pero nos ta formul'é di tal forma ku ni abo, ni ami, ni abo no tin nodi warda riba yu hende. Bo ta rekonosé e vishon i e úniko kos ku nos ta bisa bo over di implementashon ta mira bo proyekto Kon bo ta parti dje pùzel? Den bo kaso, no, ami ta den parti di komunikashon fishon. Dus mi ta bisa, ey, mi tambe ta sinti mi parti di e fishon di nos tur aki, anto ami ta tuma pa mi ku mi ta komuniká den kuadro di fishon 2030. Anto si tur hende komprondé e total picture, e vision, e mes por mira su mes kon e ta pas den realisá e vishon. Den e sentido ta ku loke nos ta boga ta pa e vishon bira un un framework, un narativa ku tur hende por pone su mes den e total picture, ya bo pro ya bo inisiativa no ta algu isolá, pero ta forma parti di e totalidat. Pero loke ta importante, bo ta keda ful ku bo outonomia, bo ta keda ful ku ta bo proyekto, nos no ta kita nada di bo, nos no ta claim nada di bo, ta bo kos, solamente nos ta duna bo un posibilidat di pone bo mes i pa otro unda bo ta pasa e totalidat. Mi ta spera mi ta splik'é bon. Sí, sí, si mi ta rekapitul'é bon, Nos ta papiando akinan pues di un futuro Kòrsou ku ta bai man den man ku desaroyonan moderno. Pa mi bis'el e hopi simpel. Sigur, sigur, sigur. Bo ta indiká den lokual bo a kaba di splika un ratu ku e e approach ta hopi human centered. Di ki forma anto atraves di ki tipo di aktividat boso ta buska e sinergia entre e futuro moderno ei anto ku e ser humano? Mi ta contesta bo asina aki. Nos no ta den e modelo di vision bay implementa. E ta reflexion den accion. Mane nos ta papiando, abo y hopi otro hende ta haciendo algo cu nos ta reconoce cu ta fit den e vision. Dame na bo ehempel. Mane bo sa No abo sa pero nos videntenan tuma nota di dje. Fe di 2020 nos a konopa un award na dje, award 5.0. Den e award ei nos ta pone spotlight riba un proyekto spesífiko ku ta ilustrá kiko nos ke men unda nos ta bai. Ta proyektonan ku ta awor aki. E aña aki, pa kasualidat mañan mi tin un sita ku Kaya Kaya. Kaya Kaya a gana e award. Awor, Kaya Kaya ku Otrabanda, seri Otrabanda, ta netamente loke nos ta vishoná pa un bario na Kòrsou ta. Pakiko nos ta mira den un Kaya Kaya ku ta siudadanonan, habitantenan di un bario ta uni, nan ta drecha nan kas, nan kaya, nan bario, nan ta bin ku un bibensia wak asta nan tin urban gardens i nan nan ta limpia, nan tin arte, enton nan tin e parti sosial ku. Segun e prinsipio di pensa global pero aktua lokal. Lokal, anto huntu. Anto bo no ta mira. Masha hierarkia, tin un grupo koordinadó. Anto bo ta mira ku anualmente nan ta presentá nan mes na sobrá di komunidat. Vanuit de breedte en niet vanuit de hoogte. Si, anto bo ta mira tambe ku mas mas rápido ku bo ta kere ku kada be e bario ta lift, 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 lift. E tin su challengesnan. Un di e challengesnan ku mi a bisa nan tambe ta ku nan ta un hotspot, anto e hotspot ta atraé hopi hende i hopi kos, anto bo vishon mester ta fuerte pa wak kiko bo ta atraé ku ta fit bo modèl, ya. Algu mas importante, loke bo ta mira den Kaya Kaya, anto esei ta e bario ku nos ta modelá, tin mas, pero mi ta enfoká awor aki riba nan, ta ku nan no ta wak riba gobièrnu. Gobièrnu ta un partner, pero ta nan mes ta trata mas posibel di resolvé nan problema. Nan no ta warda riba kapital ni riba sponsor. Nan tin sponsor, nan tin kapital, pero nan ta trata di yuda nan mes. E parti mas prinsipal di nan ta ta e kolaborashon di e hendenan di e barionan mes. Dus einan nos ta, no merkado, no gobièrnu, pero e sektor meimei. E sektor meimei ta e civil society mes tackle su problemanan. Anto esei ta parti di e vision 2030. Anto pa kontestá bo pregunta, kon nos ta implementá? Nos ta trata di identifiká tur organisashon ku ta pas den e vision, anto aserká nan, meskos ku awor aki nos ta kombersá ku bosnan, Papia ku nan, splika nan e vishon, anto verder nan ta sigui hasi nan kos. Pero nos ta spera ku e vishon, kaminda e vishon mester ta, e vishon ta drenta den nan mente i nan kurason, anto dor di hasi nan aktividat mas eksitoso, outomátikamente bo ta implementá e vishon. Kende ta mas un implementashon ta ta mas e. Duna bo sentido di e totalidat den loke bo ta hasi, ku bo ta parti di totalidat. Mi ta spera mi splika e bon. Sí, sí. No, e ta duidelijk so far. Awor, esei ta riba nivel di bario, pero laga nos bisa riba nivel individual. Pasobra al fin al cabo e e e grupo ta mas ta mihó sirbí ora ku e ta konsistí di mes di e individuonan resiliente. Di Di ki forma bosan ta buska e e laga nos bisa e persoonsgerichte aanpak ei? Hopi bon punto atrobe. Loke nos ta mira den e sosiedat aktual ku bo tin un balansa entre mi en wi, ami ku sobrá. Loke nos ta mira den e sosiedat ku a hiba nos den problema ta ku nos a kue den e ekstremo ku ta mi so ta konta. Anto ta mi so ta bon, anto algu ku a bin aserka ta ami ku mi saku. Hopi materialista, anto hende ta riba sèn. Un dje kapítulonan ku nos a dediká den e vishon ta e kapítulo di mindset. Anto nos a mustra e mindset eksistente, anto e mindset, e growth mindset di 2030. Nos a menshoná tur e karakterístikanan di loke e mindset ku nos tin ku bai laga, anto e mindset ku nos tin ku migra bai na dje. Anto den esei bo tin e mindset kolektivo obviamente, pero en bèrdat tin e mindset individual tambe. En nos tin Atenshon pa e mindset tambe. Es mas, nos ta bisa ku pa bo por logra di materialisá bo vishon di 2030, un paréntesis, tin sierto metanan pa 2030 no ta alkansabel òf ya no ta alkansabel, no ta problema. Tin lo tuma 35, 40, 2050 pa bo realisá algun di e metanan. Pero gewoon nos ta bisa no, ta un un punto fiho na 2030 nos ta wak kon leu nos nos lo a yega. Anto pa bo por kuminsá kana bo mester nada no ta bai kambia ku si e palabra ku ami ta trata di evitá pasobra hopi hende ta us'é anto ya nos no sa mas kiko e ta nifiká, bo mester kambia di bo manera di pensa, bo mester kambia di mindset. Dus einan tambe nos tin atenshon. Anto mesun modelo di implementashon ku nos tin ta ku e kapítulo di e e vishon Kòrsou 2030 totalidat su mes no ta drenta den mindset. Bo tin inisiativanan na mene Cura Motions, bo tin inisiativa di Share to Uplift, Uplift, nan den nan aktividat ta enfoká riba alkansá hende, organisashonnan, kompanianan ku nan mindset anto ku enfoke ku deal ku emoshon. Un punto chikitu riba emoshon, mi no ta drenta den pasobra esei ta nan ta drenta den, nan ta keda ku nan outonomia mi a splika, pero dikon emoshon ta importante, nos ta mirando den literatura promé be ku. Sin ke interumpí, pero bo ta mira ku emoshon dia pa dia ta bira manera un, el a para bira te hasta un balor. E nan mi ta. Nos a value. Nos a mi, mi ta sinti algu, dus mi ta un bon hende. Dos kos a bira absoluto. Over di e parti material di sèn, ku el a bira absoluto, en di ta bo sèn ta determiná bo status, esei ta uno. Nos a tackle esei kaba, nos a bini emoshon. Nos a mira e promé bes den literatura ku koleganan profèser a atendé mi riba dje, nan di ku mi e reakshon riba morto di Diana Tabata un puro emocion cu nan no por a comprende. Literatura no por a comprende esey. Nos a sigui wak esey e di dos manera, pa casualidad tur bes den Gran Britania, e Brexit nan no por a comprende. Nan bisa racionalmente Inglatera ni e votador individual imposibel cu e por a vota cu e ke sali for Europa. Anto ora bo bai studi'é, ta tin yen detaye ironikmente. E hoben no a vota na Brexit. E no tabata interesá di vota. Kende a laga otro hende disidí p'e. Anto ora na final e hoben di, pero ami si ke ta na Europa, awor mi ta ña mi ta sali afó. Ya, bo mester bai vota. Pero paulatinamente, anto ora bo ta haña sierto resultado di elekshon ku esun mas ekstremo di Donald Trump, esunnan di Brazil, nos a kuminsá mira ku e hende a bira, emoshon a bira masha masha importante. Anto hende. Anto el a para bira un kos ten hasta ku bo tin ku asept'é. Es mas, probablemente e no tabata otro, pero nos ta tin e modelo ku hende ta ratio emoshon, anto ratio ta dominá. E hende na final di dia ta riba su ratio e ta aktua. Anto ultimo añanan mas i mas nos ta mirando pa diferente faktor, entre otro social media, ku e hende ta emoshon promé, anto mas i mas nos ta mira ku e hende ta basa, ta aktua basá riba emoshon. Anto no den desishon so, tambe di hende pa hende. Nos ta mira yen fenomeno ku antes nos no ta mira pasobra mi ta bai hopi kòrda de bòg pasobra mi no a sigui E estudio ei te e publikashon di dje ta mi tambe tin e datosnan ta mira ku something is happening. Anto bottom line ta ku nos ta mira ku emoshon anto maneha emoshon a bira masha masha importante. By the way emoshon no ta positivo of negativo. No, ta gewoon un vaststelling e ta, un constatering. Loke nos ta mira tambe ta ku Emocion ta mucho mas importante of mucho mas fuerte cu ratio. Si un hende pasionalmente of emocionalmente ta dicidi cu ta tal meta e ta bay, e ta mucho mas motiva cu un hende cu racionalmente ta dicidi. Cu ta hacié pa cen, por ehempel. No, pur pa racional. Por ehempel, dame un ehempel. Un hende ta dicidi racionalmente cu e tin cu haci algo na su sobrepeso. E ta keda di bisa bo, Mi sa ku mi tin ku baha peso, mi sa ku mi tin ku kome ménos, mi sa ku mi tin ku move mas. Pero e no ta bai over na aktua. Pero si un hende emoshonalmente disidí ke tin ku hasi algu na su kondishon físiko, e ta muchu mas motivá ke esun ku rashonalmente sa. Anto awor ke a bin a te hasi serka ku, No, bo ta bon manera bo ta, bo no tin no di kambia. E hende mester siña stima bo manera bo ta. No, Anto e bo ta mira tambe ku hende ta bai kuminsá aktua asina. Stima mi manera mi ta, ami no tin no di mehorá. E ta bèrdat, e ta bèrdat. Ma ma pa kasualidat den e kambio di aña, mi papia ku un pariente pa chiste bisa nan, ey ta kito ta bo prospektonan pa aña bintitres? Ki ta bo intenshonnan? Un amigu di ku mi. Mi intenshon ta pa keda eksaktamente manera mi ta, pasobra mi ta bon manera mi ta. Pero ya, e tabata un tiki joke, pero e ta ilustrá si ku. Hende ta haña nan mes, nan ta bisa e ego ta haña su mes masha kos. Bo sa tin, si, bo sa tin hopi kos a kambia den mundu. Sierto ta bon, sierto ta korekshonnan, pero sierto ta e balansa ta sla dor. Por ehèmpel, ántes religion, siensia, etcetera tin un sierto status ku bo ta respetá nan. Bo por laga e kere nan, pero bo ta respetá nan. Pero awor aki, awendia, un sientífiko, ken ku ta ta subi social media òf bis'é tende, bo sa òf di kiko bo ta papia. E tin e tin sierto di balides paso den tur gremio, tambe den religion, pastor, tambe den siensia, semper bo tin nèkdó. Anto e nèkdónan a daña pa hinter un gremio ku e reputashon di hinter e gremio a baha. Yu no ta kere mas di un pastor, yu no ta kere mas di un sientífiko. Sí, aki na Kòrsou tin ora bo ta, un kos ku bo ta tende dia pa dia mas tantu, Ai hende nan studia i no ta sirbi pa nada. E tabata e klima antelektual ei. Di manera ora bo bai studia, ora bo atkirí un título òf whatever, de pronto bo a stòp di ta hende anto bo no tin mag tin si fout mas. Korekto, es mas ku tabo no sa, anto ku tabo ta krea problema. Nos ta hasi manera tur hende ku a kaba skol, nan a kaba skol ku un tin perfekto, anto tur kos ku nan ta hasi ta un tin. Sí, pero e krítika ei atrobe e ta un krítiko bálido, pero ta sla dor. Pasobra nos tur sa den tur gremio bo tin nèk do. E por ta un persentahe chikitu. Loke e problema ta ku nos ta generalisá. Anto loke mi ta mira te ainda ku e outokorekshon di e gremionan no t'ei. Pero tambe loke pasa ta ku e emoshon bo no por bai korigí korigí seka hende ku basá riba emoshon ta bisa ku e kos ei e no ta sirbi, ami no ke tende e kos ei. E ta bo sa kaminda bo ta haña e kos ta interesante pa wak den un Un di e puntonan ku nos ta adreser masha hopi tambe den vishon, e transishon energétiko. I nan bo tin e diskushon over di ku e e krísis klimatológiko, e kambio di klima, ku e ta real si òf no. Bera, mi tende di te hasta hendenan ku ta nan ta kana na psikoloog pasobra nan tin, ta kon nan ta yama e? No ta klimatofobia, pero e klima por hasi bo kompletamente depresivo te na punto ku por lo bo ke mata bo kurpa. Pero ta kon nos a para bira gevoelig asina? Bo sa ki ta pasa den e epoka ku nos ta bira aki? Tur e institutonan ku tabata yuda nos, kuminsá na famia, bario, iglesia, skol, merkado, tabata den media bo ta. Antes. Antes media su obhetivo tabata di duna informacion obhetivo, pero ya pa binti trinta aña nos ta bisa no, mi ta duna informacion pero for di mi angulo. Bo na Hulanda bo mes sa bo tin Volkskrant, bo tin Telegraaf, bo tin kiko, anto nan ta bisa bo no, los ku ami nunka no ta lese, saka liber Telegraaf, sorry. For di mi lesa un un Trouw, mi lesa un Volkskrant, un NRC, mi no ta sinti ku ta un liberal òf un sosialista òf un konfeshonal mi ta Aunke lesa. ku nan tin nan background, Juist, sí. juist. Pero awendia bo wak, pa nos ku e Merka, bo bo wak un CNN, un Fox, bo no ta e esfera ku ta krea for di nan ángulo ya. Bo ta mira, bo ta mira ei na un divishon tambe. Bo tin por ehèmpel na e banda konservativo bo tin medionan manera The Daily Wire. Sí, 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 sí. Bon ya bo a menshoná Fox ku tambe ta kai na e banda ei di espektro polítiko na Merka. Pero na e banda iskerdista tambe bo ta mirando sierto moveshon ku ta tumando lugá. Bo ta mirando medionan manera The Young Turks, Sí, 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 sí. medionan manera Vox ku V. Ku ta medionan ku tòg bo ta mira, bo ta pensa den bo mes asina ki, pero wak, e kos aki ta tòg Anto propaganda, einan, e kos aki un ta notisia. Einan e hende ku ta wak tin ku forma su realidat, pasobra realidat Tin un realidat físiko ta eksistí, pero hopi be ta e narativa òf e splikashon ku bo ta haña anto ku bo ta hasi di bo ta influenshá kon bo ta eksperenshá e realidat. Anto einan bo ta mira dos kos, no diferente kos. Unu, un hende ta tende asina tantu kos ken sa mas, òf hende ta tende un kos, anto esei ta su realidat, anto sobrá tur kos no ta kuadra. Òf bo tin un hende ta bisa, Mi ta tene kuenta ku e realidat ku mi ta mira aki tin diferente splikashon. Ya, anto mi ta tanda tene kuenta kuné. Na mira por ehèmpel trobe di esun di krísis klimatológiko, tin ta bisa bo e krísis klimatológiko ta komportashon di hende, ta e produkshon di CO2 i otro gasnan a kous'é for di tempu industrial, anto e solushon ta ku nos tin ku kontrolá e emishonnan di e gasnan ei, anto entre otro usa ménos energia ku ta bin di fuentenan fósil. Otro kampo ta bisa bo, no e kon di nada di ber ku hende, ta un siklo normal di naturalesa, nos tin ke pasa dor di e kos aki, hende no por influensh'é. Awor, tin hopi hende ta kis sea pa e narativa aki, ku ta hende, nos tin ku mitigá transishon etcetera, òf tin hende bisa bo, no, nada no ta pasando, e hendenan ei nan ta gaña, ta interes, ta ganamentu di plaka etcetera nan tin. Anto nan ta kis un òf dos kampo. Hopi hende no por bisa por ta nan tur dos tin rason of un di nan tin rason, pero awor aki mi no sa cua mi tin rason. Anto nan den riba e punto ey ami ta bisa lo siguiente, stel cu ta un ciclo natural, ora nos no tin problema, naturalesa ta corigi su mes. Dus nos ta gewoon sinta warda anto ta corigi su mes. Pero stel cu ta accion di hende cu hende tin cu corigi, pa nos trata di sania nos planeta, nos klima, nos tin ku tuma sierto akshonnan. Si mi bai tuma akshon pa mengua òf baha òf hasi sero e emishon dje gasnan ei, anto mi ta robes, nada grave no ta pasa, pasobra e siklo natural tòg ta korigié. Pero stel ku mi bai riba esun mi no tin no di hasi nada, pasobra no ta hende ta kous'é, anto mi ta robes. Bo ta komprende kimen? Bo ta den un problema pasobra bo mester korigí pero bo no a akseptá ku bo tin korigí. Dus den e mundu ei ami ta bisa ami ta di e e skol nos tin ku bai un transishon energétiko pasobra e ta hopi probabel ku e ta pasa einan. Anto si no ta niks aan de hand mi no ta pèrdè nada ku si mi tuma tur medida pa baha e gasnan. Mi a splika bo? Sí, mester busca pasobra con nos ta bisa nos recursonan natural nan no ta nan no ta Ilimita. replenish di nan mes dje liei manera nos ta nos ta reproduci mas liei cu konenchi anto un dado momento berdad e recursonan natural ei no ta bay yega pa tur hende. Mi ta ripara cu hopi cientifico bon mi ta duda cu nan ta cientifico paso Nan ta manera e crecemento di poblacion ei enta un problema dje grandi, pero mi ta manera den 40 aña di tempo e poblacion riba e planeta aki a dobbel. Sí, sí. Dus. Ma, ma mi tambe bai wak un ratu riba e punto ei. Anto nos ta, nos ta ocho biyon hende. December, mi kier sa ta november nos a raporta esei via di UN. E proyekshon ta ku nos lo bai krese te nuebe, nuebe i mei biyon, anto paulatinamente nos lo baha. Dikon nos lo baha? Basikamente nos lo baha pasobra uno, e mortalidat ta bai subi, paso e vergrijzing ta nunka bisto. Anto e di dos ta nos ta bai haña ménos yu. Bo ta mira entre otro e kontinente mas hóben ta Afrika. Pero einan tambe bo ta mira ku poko poko e idea di un famia grandi ta birando, no, un idea mas chikitu. Tabata den un pais nan a hasi un enkuesta ki ta e size ideal di un famia, e tabata seis, awor aki nan a bisa no, tres, anto ta bai ba. E tin di haber entre otro ku hende ta bai biba den siudat, pero e tin tambe di haber ku. Espasio. No espasio, e tin di haber tambe ku ora bo tin sigur ku yu ta sobreviví, bo no mester seis, nan ta tuma seis pasobra nan sa kuantu ta keda na bida. Pero ora bo sa ku. Bo tin un of dos, anto e chèns ku esei lo tei dia abo no tei, e preshon di traha mas yu aparentemente ta baha. Anto e nan ta bisa ku paulatinamente e lo stabilisá anto kuminsá baha. Atrobe bo ta yega na e otro punto, meskos ku klima, esei ta nifiká ku nos ta dal bai? No, nos tin ku bai bira un tiki mas konsiente. Anto e otro parti tambe ku ta importante ta un diskushon eterno serka nos, ta fásil traha yu ta fásil, pero pa bo kria nan anto duna nan perspektiva, hasi nan un bon siudadano, esei esei ta e challenge. Pero biendo bèk na e parti kaminda nos ta over di emoshon, anto kon bin emoshon a bira importante, anto kon bin hende ta aktua riba nan emoshon, pasobra e strukturanan ku tabata yuda bo, guia bo, a duna bo bida struktura, no t'ei mas. Nan mi kue un otro tópiko ku ta asta teklish, struktura di kombivensia, famianan tradishonal. Pa hopi ainda diskushon tòg, ta mama, tata ku yu, kasamentu, etsetera. Awendia no, bo no di kasa, bo yu, mesun sekso, abortá, ma tende si bo mira e studionan di e generashon yòn, e idea di tin un pareha ya asta mi ta tende no, esaki ta mi amigu di hasi deporte, esaki mi ta biba kuné, esaki mi ta drumi kuné, tur ta un hende ku no ta mir'é, anto di otro generashon ta bisa. Pero e ta sona manera tur e personanan ei ta manera un utilidat. Sí, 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 sí. Pero nos relashonnan, laga nos bisa, nan nan ta útil. Nan ta sirbi Atrobe, nos. atrobe, manera nos a bai bèk, e úniko balor ku nos tin ta sèn. Dus e úniko kos ku mi ta mira den un otro hende ta un transakshon. Dus kon mi ta bira mihó di e transakshon? Dus sea bo ta algu pa yena mi saku òf mi ta algu pa Yena mi alma. òf satisfasé mi. Sí, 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 Anto, sí. dus riba esei ta, bo sa atrobe kos no ta pretu ku blanku. Anto generalisá nunka no ta bon. Pasobra den mesun rosea mi ta mira un grupo di hóben ku ta hopi idealista, ku ke kambia medio ambiente, ku ke wak otro formanan di anda ku agrikultura, ku ke limpia planeta. Dus e grupo ei Tambe ta e bai hubentut. Hubentut no ta solamente un par di hende ku ta buskando strukturanan nobo, nan no sa kiko nan ke, nan ta kambia trabou hopi, etcetera. Si, ta parti di nan by the way ta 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 nan a krese den un mundu ku e adulto a krea, a eduká nan. Otro kambio ta ku awendia un ta boso ta edukador pasobra via di e telefòn ei bo no sa ken mas tin mas influensha riba bo yu ku ku abo. Dus i nan nos ta. Dus Vishon Dus Vishon binti trinta ta trata di tuma nota di tur e fenómenonan ei anto bai pa un mundu ku ta duna e struktura di E hende ta séntriko, teknologia ta sirbié, etcetera, pero tambe e mindset i emoshonnan ku nos tin ku bai siña biba kuné anto dun'é un lugá ku e ta sirbi nos, anto ku nos no ta bira víktima di nos emoshonnan. Bon, un pregunta final ta keda. Mi ta kere mi ta bai sigui amplia riba e parti di emoshonnan ku pasobra bosan tin aktividat di mes, bosan tin un kolaborashon ku Cure Emotion. Sí. Pa e aña benidero, kiko ta e plannan ku e pasonan konkreto ku Vision 2030 ta bai tuma pa hiba nos den e direkshon ei? Pasobra ya, di mes e ta bai tuma lugá e aña aki, pero kiko ta e pasonan konkreto ku ta bai tuma lugá e aña aki? Konkreto konkreto, e reformulashon di e update di e plan ku ta na 2 di febrüari, anto ora nos lo via di nos website, medianan sosial, Nos lo present'é na tur hende. Tambe lo trata e temanan ku nos a papia durante e Si, na tur ta parti di e Esnan ku ke sa mas ku esnan ku a vòlg, kalke kos por akudí? Si, si. No, nan ta gewoon bai e website òf e link ku nan haña, nan por download e. Nos lo bai pone un evento live, kaminda hende por echt bin sinta ku nos mas den aña, promé ku vakansi grandi. Na final di aña nos lo tin e award den e di dos siman di desèmber pa wak kua dje proyektonan ta meresé di wòrdu pone den spotlight paso e ta modelo pa loke nos ke hasi. Loke nos ta hasiendo awor aki ta buska aserkamentu ku e gruponan ku nos ta mira ta fiet hopi bon den e vishon pa papia ku nan over di kon nan ta fiet den e vishon, anto pa aktivamente i konsientemente nan sigui krea e vishon pa futuro. Nan bo un ehèmpel, mi a papia ku kolektivo. Kolektivo tambe ta hopi aktivo, nan tambe bo ta mira e modelo di kolaborá, lateral, inová. Splika nan kon nan ta fit den e vishon, den nan outonomia. E mi tin un proyekto andando ku Unidat di Bario, nan tambe ta papiando, pensando over di e bario di futuro. Ora ei den nan outonomia nos ta bai splika nan kon e bario di Kòrsou 2030 lo por ta, anto ei nan ta bai. Dus lo tin hopi kombersashon di nos banda ku nos ta bai buska kontakto ku e hendenan pa bin e kolaborashon lateral ei ku nan i otronan ku ta sinti ku nan por ta parti den e vishon tambe por tuma kontakto ku nos. Esei lo bai sosodé hopi, dus konsientemente òf inkonsientemente nos prioridat lo no ta pa papia, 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 pero buska kontakto ku hendenan ku ta hasi, anto laga nos share e vishon pa nos hasiel for di loke nos ta hasi anyway, pero for di un vishon kompartí.